Mana suarane? Suaranya pelan. Kamu suarane Giaji. Wah, mana suarane? Bisa gue pengen ayo, ayo. Ini loh deh. Ayo sebelah pengen. Oh ya mas ya. Ntar ditekan lah bengkang. Hush. Hei, lurus. Mau tekan berapa bengkang? Ayo. Bengkang gimana? Rasa larang panjang. Kayaknya 75 bayar. 70 sekitar seket. 45 bayar. 40 ya. 35. Terakhir 35. Kayaknya 30 ya. Tapi dah 10. Karena sama setengah ini. Ini 500. Kita gewe nih bang. 500. Sebelah itu ini sama setengah berarti 500. Bang ada mbak mumet tengah mungkin.